abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi ană ƀuôn sang ta tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh ră anai lĕ ta ƀuh đah thâo klă. Kơnuk kơna lĕ kơ ană ƀuôn sang Dega ta hiư̆m pă. Lŏn ala kơnuk kơna, samơ̆ ană plơi ƀuôn sang wai lăng. Anŭn yơh tơlơi anai yơh, mơ̆ng Bắc truh pơ Nam, ñu trŭn ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên ta lĕ hiư̆m pă. Lŏn Bác Hồ sa đôč ñu pơhiăp ta, tơdah ta mă pơsua lŏn, lŏn hŏk anai lŏn, ƀu djơ̆ lŏn rơki, lŏn Bác Hồ, lŏn nhà nước. Anŭn ñu lĕ. Yua ñu yua tơlơi lŏn nhà nước anai yơh. Tui hloi ñu kiăng mă. Ñu hmâo thông qua kơ ană plơi ñu lĕ lŏn ñu. Ta lĕ jing ană ƀuôn sang ta jing ngă čang jai đĭ. Ngă tơlơi kui ƀơ̆ng ta pô đĭ yơh. Ñu samơ̆ mơguah mă, mă tlam mă. Yua anŭn hơnai lĕ abih bang bruă ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Đất của nhà nước ñu, người dân quản lý, ih ƀuh mơ̆. Quản lý hăng đất nhà nước lĕ prŏng, ta mĭn. Ta mĭn pô quản lý lĕ prŏng anai. Mơ̆ nhà nước kơ ñu prŏng, nhà nước lĕ ñu kơnơ̆ng ñu lăng ta, samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Nhà nước lĕ ñu mă lŏn tui hloi ñu kiăng sĭ, tih sĭ mơ̆. Ană ƀuôn sang ta djai đôč yơh. Anŭn kơ mơi hmâo sa video, brơi ană ƀuôn sang ta pơñen hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp. Hơdră hăng tơlơi yet lĕ ană ƀuôn sang ta rŭng lĕ anai lĕ. Yua kơ lŏn ala, đa ñit ñu ƀơi anih Tây Nguyên ta dih lĕ. Ƀiă đôč thâo abih. Hăn hết hăn. Yua tơlơi anŭn yơh lu lu mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta anai lĕ, ta hmâo lŏn ngă. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơtŭ ñu trŭn rŏ ta tui hloi ñu kiăng ngă lŏn. Ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă lăm hơpŭ ñu đĭ ñu khuăn ñu kuar glai. 10 héc, 20 héc. Lăm 10 boh gia đình ñu anŭn abih tăm đĭ čư̆ čan ta. Ih lăng ih Yuan kơ ta ñu ngă ƀu mơ̆ng miền Bắc. Ñu riêng miền Bắc Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Samơ̆ ñu hmâo hră ñu ngă ƀơi xã, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh tơ ñu cung cấp, huyện cấp hră kơ ñu tui khai thác glai anai. Ngă hma anai, tơm čuk héc ñu tui ngă. 10 héc ñu ngă hră 10 héc. Mă ngă hră 10 héc anai hiư̆m pă ñu mă prăk kơnuk kơna kơ ñu pô. Brơi teh čôk, lĕ pah arăng mă prăk. Pơ anai črê pê ra hiư̆m pă, ih anai čan ñu brơi, ƀu brơi, ñu lĕ ih hmâo lŏn ôh. Tơdah ih hmâo ñu brơi lŏn, ih brơi ih thâo čăp lŏn, hmâo ñu brơi ih ñu lăng, ih thâo čăp lŏn ala rơmô ih, ƀôdah lŏn ƀuôn sang ih đôč. Lĕ tlê, pơtlê ñu ƀu brơi ih thâo čăp ôh. Anŭn pă, anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video biă anai kơ tơlơi mơi tổng hợp video kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh, ană ƀuôn sang hăng kơnuk kơna, hăng Yuan lĕ pơkơdơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala anai. Thu hồi đất ở Tây Nguyên và hệ quả xã hội chính trị. Một, chính sách đất đai ở Việt Nam. Theo hiến pháp và luật đất đai, đất đai thuộc sở hữu toàn dân, nhà nước thống nhất quản lý. Người dân chỉ có quyền sử dụng đất, không có quyền sở hữu tuyệt đối. Khi nhà nước cho rằng cần đất để phục vụ mục tiêu quốc phòng, lợi ích quốc gia, công cộng hoặc phát triển kinh tế xã hội, chính quyền có thể ra quyết định thu hồi. Hai, bối cảnh lịch sử Tây Nguyên, đồng bào dân tộc tại Tây Nguyên vốn quản lý đất theo tập quán cộng đồng, rừng chung, rẫy luân canh mà không có giấy tờ pháp lý. Sau 1975, nhà nước quy hoạch lại đất, một phần giao cho nông lâm trường, doanh nghiệp hoặc di dân từ các vùng khác đến. Điều này khiến nhiều cộng đồng bản địa mất quyền kiểm soát đất truyền thống của mình. Ba, phát triển kinh tế và khai thác tài nguyên Tây Nguyên có đất bao la, rừng rậm và tài nguyên khoáng sản. Chưa cho phép mà. Yua tơ anŭn yơh, ta ƀuh abih bang bruă hơdră kơ tơlơi yet lĕ anai. Anŭn ih thâo, laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala ta. Ñu lĕ kơnuk kơna đôč čô phải ƀu kiăng hmư̆ kơ ană ƀuôn sang ôh. Yua ñu lĕ lŏn, lŏn kơnuk kơna. Thậm chí pô sang kơ anŭn lŏn ala hma kơ anŭn kơ ka ƀu hiư̆m pă, kơnơ̆ng kơnuk kơna mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh tih anŭn, hlâo laih. Ñu anŭn mă, samơ̆ ih pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu hiư̆m pă, chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Čăp anai ñu mă krư̆ ih, čăp anai ñu phak prăk ih dơ̆ng. Hma ih pô mơ̆, prăk phak prăk ih dơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng ƀiă phak prăk lĕ krư̆ ih dơ̆ng. Yua anŭn yơh ta ƀuh tơlơi rơngot mă. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang hơdră kơ mơi yet lĕ anai, brơi abih bang ih ƀuh klă kơ hơdră ruă ruai anai, hiư̆m pă lĕ. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi, mơi mă, yua thông tin tổng hợp kơ tơlơi yet lĕ. Các anh bảo dừng lại. Để em nói đã. Các cô muốn cô làm đâu có được đâu. Cái đất này là đất thuộc của có đền bù nhưng thường không thỏa đáng. Người dân dễ rơi vào tình trạng nghèo đói khi mất đất sản xuất. Bốn, quản lý rừng và bất công xã hội. Một phần đất người dân sử dụng nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ, rừng đặc dụng. Chính quyền coi việc canh tác là lấn chiếm đất rừng và tiến hành thu hồi. Trong khi đó, nhiều diện tích lại được giao cho doanh nghiệp trồng rừng, kinh tế hoặc khai thác gỗ. Điều này gây ra cảm giác bất công. Người Kinh di cư được giao đất sản xuất rõ ràng, có giấy tờ pháp lý, còn đồng bào bản địa thì thiếu giấy tờ nên dễ bị mất đất. Sự chênh lệch này làm trầm trọng thêm mất bình đẳng. Hệ quả xã hội, chính trị. Một, mất đất, mất sinh kế. Đồng bào dân tộc mất nguồn sống gắn bó hàng đời như trồng lúa, bắp, cà phê, săn bắt, hái lượm. Đất đền bù ít, đất cấp mới khó canh tác. Hệ quả là nghèo đói, thất nghiệp, mất tự chủ trong sinh kế. Hai, bất bình đẳng và mâu thuẫn sắc tộc. Người bản địa cảm thấy bị gạt ra bên lề ngay trên mảnh đất của mình, trong khi doanh nghiệp và di dân lại được hưởng lợi. Điều này tạo nên tâm lý bất công, có nguy cơ dẫn đến xung đột sắc tộc ngầm giữa người Kinh và các dân tộc Tây Nguyên. Ba, khác biệt trong quản lý đất. Tập quán cộng đồng của đồng bào không được pháp luật công nhận. Khi nhà nước áp đặt cách quản lý hành chính, nhiều cộng đồng cảm thấy quyền lợi truyền thống bị phủ nhận, văn hóa gắn với rừng, đất bị đe dọa. Bốn, biểu tình, khiếu kiện và bất ổn. Biểu tình and khiếu kiện. Khi đất bị thu hồi mà đền bù không thỏa đáng, nhiều người tập trung phản đối, gửi đơn khiếu nại. Do thủ tục kéo dài, nhiều vụ không được giải quyết, dẫn tới bức xúc và biểu tình, ảnh hưởng chính trị. Tây Nguyên là vùng chiến lược, giáp Lào và Campuchia. Chính quyền lo ngại các cuộc biểu tình bị lợi dụng. Thực tế đã từng xảy ra các cuộc biểu tình lớn, 2001, 2004, 2008, với yêu sách đòi đất, đòi tự do tôn giáo hoặc phản đối di dân. Một số tổ chức lưu vong từng kêu gọi thành lập nhà nước Đêga độc lập, khiến tình hình càng nhạy cảm. Năm, tác động lâu dài. Niềm tin của người dân vào chính quyền suy giảm, gia tăng nghèo đói, lệ thuộc vào lao động thuê và trợ cấp. Văn hóa, tín ngưỡng gắn với đất rừng mai một, nguy cơ bất ổn xã hội nếu mâu thuẫn đất đai, sắc tộc. Yua tơlơi anai yơh kơmơi rơđah brơi ih hmư̆, thâo klă. Tơlơi anai pih păng hơdră kơ ană ƀôn sang ta. Mơnuih di cư ñu ngă pơdjăp hrăm an lŏn ala hmâo luč ôh. Pơ ta người dân bản địa plơi pla ta ƀu hmâo hrăm an ôh. Yua či ƀai lĕ ƀu hmâo hrăm an. Tăp năng ană ƀôn sang ta lĕ lŏn ala ta pô kơ ta kiăng hrăm an. Anŭn tơlơi pơmĭn kơ ta pô. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh lŏn kơnuk kơna. Ta kơnơ̆ng mơnuih ngă đôč ñu mă kuah mă, mă tlam mă. Pơ ta djăp hrăm an ñu ƀă. Lu bruă kơ ñu ngă mơneč kơ ta, ñu ƀu ngă bruă kơ ta. Yua kơ ñu lăng ta ñu iâu, ñu kah pha phung djuai mơnuih, ñu iâu kỳ thị sắc tộc anai. Phân biệt màu da anai. Lŏm đai kơ tơlơi ñu anŭn ană ƀôn sang Đêga ta ƀu thâo đĭ piar. Lĕ ană plơi pla ta hơnai ƀu hơdip hăng lŏn ala, pơ ñu mă hĭ lŏn ala ta mơ̆t lĕ hơdip. Lĕ yua dah ta thâo sĭ mlĕ ta Yuan mơ̆ hmâo. Ta kơnơ̆ng tơlơi ngă hmam tê pla kơtor, kơphê, tê hŭ đê đê đô yơh. Samơ̆ ñu mă lŏn kơnh tăk ta, lu mơnuih kơ tơlơi kơnăp tap ur krao čŏk hian. Ih ngă hră anŭn pơit hră, đơn kháng cáo, đơn khiếu nại kơ ñu lĕ. Ƀu hmâo yua hơget ôh, đa sui thun đa lui ôh čơdah. Leh dơ̆ng ih ngă ih rơgơi ƀiă ih hmâo prăk lu kah ih tui. Tơña iâu kơ tơlơi phat kơđi lŏn ala anai. Tui hăng ñu lĕ ih ƀuh yơh. Wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu mơ̆ng miền Bắc anai ƀu djơ̆ lŏn kơ ƀing ih ôh. Lŏn anŭn lŏn đất của nhà nước, đất của Hồ Chí Minh, đất của nhà nước ñu lĕ kơ ta. Ƀing ih ƀu hmâo quyền tranh chấp ƀơi anai ôh ñu lĕ. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơ ih lăng ñu trŭn pơ ta ñu lĕ ta trŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Lĕ mơ̆ng anŭn bất ổn mơ̆ng tơlơi ñu iâu chính quyền với người dân mất lòng tin lĕ. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tui kơ ñu ta. Anŭn lu mơnuih ƀing mơnuih tui kơ pô lu ayŏng adơi ta Yuan iâu lưu vong. Chạy trốn lánh nạn anai lĕ kiăng thành lập sa boh lŏn čar ta pô. Suôt đuaĭ ƀing Yuan ta ƀu kiăng Yuan dŏ ta. Yuan dŏ ta tơ ih ñu mơ̆. Ta hmâo lŏn đất của nhà nước, người dân quản lý đôč. Ih quản lý đôč, lŏn ană kơnuk kơna, kơnuk kơna tui hlơi kơ ñu mă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai lĕ, pih păng bruă ană ƀôn sang thâo. Samơ̆ mơ̆, tơdah dŏ hăng Yuan, lu ayŏng adơi ƀu plơi pla dŏ pơ Mi dih, wơ̆t dŏ Việt Nam ƀuh. Ta dŏ hăng Yuan, kơ mă kơ Yuan ƀơ̆ng hra, ta ƀơ̆ng hra Yuan, ƀơ̆ng ngot, ƀơ̆ng ngot, tui Yuan kơ kai Yuan alah mă bruă. Ih alah ta mơ̆, ih triang mơ̆, yăm lŏn, ih tui ih ƀu hmâo lŏn ôh či. Yua anŭn ta kơ pô hơnai lu ayŏng adơi ƀu đa ta kiăng, ƀu kiăng yap kơ ñu mơnuih ană ƀôn sang ta ôh. Ta lĕ jing mơnuih. Riêng lĕ ta mơ̆ ta lŏn ala ta ƀu djơ̆ hăng ñu. Ñu lŏn ñu miền Bắc tơ pă ñu mă lŏn Trung Quốc ñu mă mă ñu. Ñu ƀu dưi ñu chiếm xâm chiếm ôh lŏn ala Tây Nguyên ta. Ta hmâo phŭn kham hmâo ơi khua, khua ta pô lĕ. Yua anŭn ta dŏ pơkơdơ̆ng hăng Yuan pia dŏ planh ră anai mơ̆. Anŭn mơi brơi lăng ƀiă kơ ƀiă mơnit kơ mơnit kơ tơlơi yit lĕ anai. Không được giải quyết triệt để. Kết luận, nguyên nhân sâu xa của các bất ổn ở Tây Nguyên là cơ chế đất đai chưa công nhận đầy đủ quyền tập thể và truyền thống của cộng đồng bản địa. Nguyên nhân trực tiếp là thu hồi đất cho dự án, di dân, đền bù không công bằng. Hệ quả là biểu tình, khiếu kiện, mâu thuẫn dân tộc, bất ổn chính trị xã hội. Vì sao chính quyền Việt Nam thu hồi đất ở Tây Nguyên và hệ quả xã hội chính trị? Yua anŭn ayŏng adơi met wa khua mơdrŏng ƀuôn sang, ih ƀuh laih tơlơi video kơ mơi mơdah mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang Dêga ta sem lăng kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông, kơ tơlơi rŭng lŏn ala ană ƀuôn sang Dêga ta. Yua anŭn ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng Yuan anai. Hlơi pô kiăng hơdip hăng Yuan mơ̆n. Brơi ñu kiăng đuaĭ Yuan anai mơ̆n anăp. Ih thâo klă laih tơlơi phiăn. Rĭm ñu pơčah ană ƀuôn sang đơ̆t kơ nhà nước soh. Ih thâo mơ̆n lŏn sang ta kơ ôh. Kơ ta là người dân bản địa laih ñu mơ̆ng miền Bắc ta ñu lĕ hmâo lŏn, tui sĭ lŏn ta. Kơ ta lĕ lŏn người dân tại chỗ ih tui sĭ lŏn, khăn tui mă lŏn lĕ ta. Jing ƀu ñu kơ ih thĭ ta ñu lăng ta mơnuih ƀu hmâo lŏn ala ôh. Anŭn mơi tơlơi čơdơ̆ng anŭn bơni abih bang met wa ƀuôn sang khăp ƀing, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ, laih dơ̆ng kâo ta ih kah pha lu mơnuih thâo tơlơi ră ruai Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp ƀing.